fflat na, da chi'n clywed? Ffyrch fach mam ysgarau. Joch o hwn yn ei goffi o, bydd am yr un na fydd hi ti, Galed i gin beer di yma. Neu gael yna, taw fi stopo ti. Bob wythnos bron ers 20 mlynedd i ni y gwylwyr wedi cael gwahoddiad i Baradwys, lle mae pobl o bob cwr o Gymru yn byw yn gytun. Gan fwyaf, ac yn rhyfeddol i gyd yn siarad Cymraeg. Degawd ynghynt, os ych chi'n ogleddwr yn y de, o'ch chi'n aill yn reolwr banc neu'n bregethwr, felly hefyd hwntw o byw yn y gogledd. Ond yng Nghwmderi, oedd y sti a'r sbo yn eistedd yn gyffyrddus dros nesaf ei gilydd. Glywes i ddim un cymeriad eriod yn dweud, smo nhw fel ni, neu dwi'n mynd allan siarad. Na, unwaith o'ch chi'n croesi'r ffin mewn i Gwmderi, o'ch chi'n frodor o Cymru y pentre. Fel rhywbeth o Legoland. Mae Cymru gyd yma, dim ond yn llai. A mae'r actio chydig bach yn llai stiff hefyd. Felly, aroswch gyda ni am y 2 awr nesaf, wrth i ni droedio nôl trwy'r degawdau ac ail fyw rai o uchelfannau ar gyfres hynod hon. Yn y raglen heno, cyfle i ail fwynhau rai o hoff benodau o'r archif yng Nghwmni'r Goreion. Rwy'n na. Paid a siarad dwli. A'r gwyfodysion. Hwna oedd y wers actor ges i gan Dewi Pws. Ti eisiau chwarae cymeriad bach yn edgy, jyst gael fwl na. A na ni. The actor prepares. Gadewch ni ddechrau yn y dechrau. A nadolig cynta cartre Bryn y Welon. Mae'n addas hefyd wrth gwrs bod y nadolig yn gyfnod panto. Ac mae hynny wedi gyfleu yn gelfydd yn arddull yr ifin hon. Gwylwch hefyd am y wigs yn arbennig. Mae Jacob Ellis yn edrych fel Beethoven drian. A Tush, wel mae gwallt Tush rwle rhwng Betty George, George Best a Lloyd George. Mae Nadolig Bryn y Welon yn cychwyn fel rhywbeth mas o cocoon, ond unwaith bod yr aliens di cyrraedd, hynny ydy 3 hen foi yn ymddwyn fel plant. Sbisia. Lla'r peth cyntaf na sefyll allan i fi am y benod hon oedd pa mor hamddenol oedd fi, a oedd y golygfeydd yn mynd ymlaen, yn hyfryd a deud y gwir, a mae wir yn cymharu efo trosiant anhygoel a chyflymder penodau cyfredol pobl y cwm. So wedi gweld gwallt fel yna, a fy mywyd, pws i ddechrau, gwallt fel grizzly bear. Mae rhywbeth am glywed llais Dewi Pws, jyst yn rhoi y timlad gwladgarol ma'n ddod ti. Y cyntaf sy'n sefyll allan am henod Nadolig 74 yw wigs gwael yr hen ddynion. I gymharu â dyddiau yma, oedd dim byd yn digwydd yn y benod. Oedd charmed o fe, o'n i'n meddwl. Oedd humor, hen ffasiwn, annwyl Cymraeg yn rhedeg trwyddo fe. Y brif stori yn y benod un yw parchedig T.L. Thomas yn gwrthod camu mewn i'r Derry Arms i ganu cyrolau. Dwm, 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 dwm. Ac yn siŵr, tydw i ddim yn mynd i ddechrau rwan. Wel, Mr Tushingham, ydy o'r gadarn. Rhaid, fi ddim yn i ddechrau rwan, mynd i dafarn. Wi beth wedi bod mewn tŷ tafarn yn fy mywyd, Mr Tushingham. Un o'r pethau mwyaf bonkers am gwylio'r hen benodau yma ydy bod pawb jyst yn smocio non-stop reit trwy'r raglen. Pawb, pawb, unrhyw esgus, fi'n credu dros yng Nghymru di'n smygu fan hyn. Pawb ar y fags non-stop sy'n nhw'n cael neud hwnna nawr, no way. Nage. Sawl gwaith mae rhaid i fi weithio chi o. Mae eisiau gostwng pitcher llais ar y nodau uchel. A wedyn chwyddo to ar y nodau eisiau. Amrywiaeth y pitcher llais. Beth? Na beth chi moyn yn dyfe, amrywiaeth. Wel, na beth wedes i nawr yn dyfe. Ond mae rhaid i chi fod yn berffaith siŵr pryd i amrywio'r llais. Mr Tushingham, Ie. Fyddwn ni'n weddol agos at y gwir peth fedrwn ni fod yr athrawiaeth arbennig yma yn rhan o ddisgybliaeth y tai opera? Byddech?
O'n i'n am... A me beth? Wel, dyw e ddim yn dilyn fod e'n berthnasol i ganu carolau, di e? Coch Matiel, sdim ots pa siort o ganis da chi o'r un yw'r reole. Ie, ware teg o di'r cor cyflawn ddim dan i lenni na gyfer. O, Harry Parry, chi'n meddwl? Wel, os oes well o fe fynd lan i'r nord i gadw mewn da'r fodryb gyfoethog na sydd. Ie, ond mae chwelp da'r tenoriad yn diwe. Mater o farn yw hwnna, Mr Ellis. Ia'n bendant, mater o farn. Nawr te, ar gyfer heddiw'r bore, unwaith to, ar ôl 3. 1, 2, 3. Ar gyfer heddiw'r bore'n faban bach, a ganwyd gwreiddyn Iesen faban bach. A cadan daeth o bosna, ar iawn gael galfaria. Mr Thomas! Be di mater rwan? Llais chi, Mr Thomas. Fy llais i? Be di mater ar fy llais i? Riechel, boddi pawb arall o. Boddi pawb arall wir. Gwrandwch, pan gyfansoddwyd y darn arbennig yma gan Eos Ial. Eos pwy? Eos Ial, sy'r 1795-1862. Dwi eriod wedi clywed amdano fe. Naddo, mae'n amlwg ydych chi ddim. A ty pini, mae dy fi brofiad. Os fel dipyn o den o'r ysgam. Juvenile tenor lead os gwelwch yn dda, a'r nanci pŵ gore a welodd y cwma erioed. Ia, a mae pawb yn gwybod hynny. Ond gwrandwch, dwi'n gobeithio na ydych chi ddim yn cymharu eich nanci pŵ chi a'r Eos. Na gwi, ddim o gwbl. Mae'r Eos na wedi gladdu ers 1862, a mae nanci pwy'n dal i fynd fel delyn o hyd. So bant o ni, unwaith to, ar gyfer heddiw'r bore 1974 style, ar ôl 3. 1, 2, 3. O, ti'n disgwyl cael twrci fori ti? Ei, ble mae dad? Dys efo nôl fan hyn ers oesodd. Ti'n gweld fel mae e? Ydw. Yn gweld yn bellach na'i drwy ne. So fe sylweddoli bod mam yn becso? Ie, na, er y trwbl falle. Becso heb eisiau mae'n fe. Nawr, ti ddim yn becso cyn fynd â mam eb reswm o boi. Sef o mewn yn ysbyty na esmisiodd. Wel, lwcus iawn wedi cael ei mewn mor gynnar fel mai. Ti'n gwybod faint o bobl sy'n ar waiting list y National Health? Wel, na pam wedi talu gael ei mewn yn y fe. Ie, ond mae lawer o bobl sy'n ffili talu i fi mewn. A maen nhw mwy difrifol na mam yn ffordd aros misiodd. Be ti'n meddwl? Wel... Ti'n mynd credu bod rhywbeth difrifol yn bod ar mam, te? O, na, wedys i ddim hwnna, dwi fe, ond allith e ddim bod yn llawer. Ffordd i ti'n gwybod? Wel, ti'n gwybod fel mai. A'r unig beth wy'n gwybod yw bod i wedi gweithygu'n ofnadw ystod dwetha ni yn ôl gytre. O, cero. Wy'n gweithio di'r Reds, mae rhywbeth mawr yn bod yn iddi. Dilsau fo mewn ers misiodd. O, paid a dachrau na, Tony. Dechrau beth? Gynda. A gwboi. Mae'n o'r rhaid i ti ddod nôl fan hyn a gweud bod ni wedi bod yn esgaliso mam, ond o leia i ni yma. Ha? Wel, wyt ti'n hala 3 chwarter y flwyddyn yn crwydro? Wy mas yn gweithio. Galwad i fe beth ti eisiau. Wel, na job i dy beth. Os wyt ti'n meddwl o gymaint ar y fam, pam na gen i job yn nes i'r tîm yma? O, ia, lawr y pwll y fe. O, ddigon da dy dad, a ddigon da i fi nefyd. Ti? Wyt ti ddim wedi bod yn angos ar y pwll nes blynyddau? Ti'n ei fysi'n eistedd y dyn ar cyngor, ar lodge. O'r mwyn am mawr ar cael y ben. Ti'n bod o feden? Na, wy ddim bod. Hei, beth stati dy fe? O, na ddywyrnod, seg y munud ydi. O? Sa i di gweld sy'n dymer y magi posta. Dim mai yw e bod bynion sy'n aled i'n bwncas i fe. Hei, beth stati fe ddyn? O, ti'n ta ffwr fi nawr, reit? O, dyn e pip ma. Ffwr fiw! Balloons. Ie, wy'n gweld ni. So ti'n credu bod digon o'r un i dyn ni? Ie, grinda na, mae digon o liwiau eraill, dyn ni, os dim rhaid coch dyn ni tal. Ni'n meddwl y coch rhaid bach o liw i'r lle, ti'n mo, twymwr lle lan. O, ie, wy'n gweld beth stati nawr. Glas coch a gwyn ar amser cynofori, fe? Wel, na pam ti wedi cael balloons coch ma? Ydi hi fori, fe? Pwy wyden? O, ti'n bod? My husband and I. Tiawr, rwy'n i'n Jack ron y twrci na bydd i reit? Ei, siw di niwed, fi gymaint ei flwyddyn dda. Wymos o dad i don ôl, dro. So fe dyn ôl? O, dyna'r twrci na fod nhw'n ffwrn a spel yn ôl. O'r nefodd, ys fi clywed dawel nos unwaith iddi, fi di glywed y ganwaith. Ei, ti'n mo, fi disgwyl mlaen i crawn fwri. Bydd i dyn oed hi'n change o dawel nos. O, mae'n rhaid chi mynd yn drwm fan hyn, Mr Thomas. Ffasiwch eiliad, Mr Tushingham. Tydi hwnna ddim cweit yr iawn, Mr Ellis. Be chi'n meddwl?
Wel, mae eisiau dod lawr hwnnw bach. Jags wy'n newydd roi e lan os. Ie, tha gwir. Dicwch at un penderfyniad. Newch chi ble chi moyn e nawr. Wel, ei lawr y fymryn. Lawr, reit. Ia. Na fo, i'r dim. Diolch am I'r hynny. dim. Chi moyn o'n lan neu lawr? Rwyswch o te. O, na, mae hwnna'n hollol yn ei le. O! Ie, fi'n neis hwnna'n iawn o fanna. Ei. Mi fydd yn rhaid bert y fydd e. O, beth, pert iawn. A 3 lle wedi rannu'n 3 darn, ych chi'n gweld, digon o le i bawb roed i gardia. Ia, mae rwan ta. So chi, ia, 3 biar hein dwi'n meddwl. Wel, pentwr o gardiel yn di eto. Ond ydi o'n beth braf bod pobl yn cofio amdano chi. O, ti. Ti fi. Sgwlwch. Na neis yn fe. Special? Ie, ti el special. Wel, dowch chi, dowch. Wel, rhowch eich cardiau i fyny, da ni'n misio lle gwag na gwrs. O ie, ngardiau. Ie, wel, maen nhw lawr llawr, ond byddai'n dod nhw lan nawr yn y funud. O, wel, dyna chi ta. Ti'n meddwl beth hyn yn ddigon? Diolch, bydd siŵr o fod yn bydd. Er y tig bos yma hi'n noson cyn dolyg. Ie, a mae eisiau rhoi croeso arbennig i gor Brynel Welon. Ydyn nhw'n dod te? Ydy. Cliff wedi ei deud wrth Mr Tushingham am alw hibio. Cymra. Cymra un a hynna. O, gred. Ei, ydy'n eris mewn? Nac, di mae di mynd ag anreg i fyny thad. E roedd o fe te? Yn syniad i dod i ddim surprise i fe. Ia. Hei, ti wedi ffind y mas da ti'n gael y cliff, to? Na. Mae hynny'n surprise hefyd am hynny. Wel. Yn manna chi, Mr Tushingham, Mr Ellis, a fi'n adbochlio amdana chi mob man. O ie, be chi moyn, de? Wel, y bulbs o. Bulbs? Wel, ia, ar gyfer y gweidan arall, gobeithio, da chi mod i anghofio nhw. Na, maen nhw da fi yn rwle. O, na chi. Fe ddylen ni roi nhw lan cyn gyntaf ac sy'n bosib, na fe? O, wrth gwrs. Ond o'n i moyn rhoi ngardiau lan gynta, chi'n gweld? O, da chi wedi cael hyd iddyn nhw te? Do. Wel, pintwr go dda hefyd, Mr Tushingham. Fel o'ch chi'n gweud, T.L. Mae'n neis i gael ffrindiau, O, di wir. Bob blwyddyn rhywun peth. Ie. Un wedi cwmpad y ti. Cardian ar lawr. O, diolch, Jacob. Hei, hold on. Does dim stamp arno fe. Be? Stamp o. Wel, os mae stamp fynnel. Os mae stamp cyffredin arno fe, ond does dim stamp dyddied. Fydde fe ddim wedi dod lan ma. Heb ynny o. O, i'n gwybod beth sydd wedi digwydd. Wel, wedi anghofio maen nhw. Fysi ofnadw dros y Nadolig, chi'n gweld. O, ie, na beth sydd wedi digwydd. Da chi'n llygad a'ch lle, Mr Tushingham. Roedd na ein ei drin ym hac hynna hefyd. Ti'n siŵr o fod yn rhaid? Wel, well i ni fynd ta. Ie, paid yn gwybio'r bulbs. O, na. O, gryndwch cyn i chi fynd. Chi'n meddwl dyle'r côr gael practis bach arall? Practis? Wel, wyt ddim yn hapus da'r garol ddwetha yna. Ond ni wedi bod wrthi am oriau yn y bore yma. Ie, yn gwybod ni, ond wyt ddim moyn neud ffwl o'n ni'n lawr yn y deri na heno. Be ddwetsoch chi, Mr Tushingham? Y Derry Arms? Da chi rioed yn meddwl mynd i banno? Wel, maen nhw wedi gofyn i ni. Beth sy'n bod ar hwnna, te? Wel, alla i ddim dod gyda chi. Be chi'n meddwl? Grandwch, mae ddrwg yn eich siomi chi, ond fi rhan o'm trai di dros rinio tafarn erioed. Ac yn siŵr, tydw i ddim yn mynd i dechrau rwan. Na ti wedi wneud i to. O, daro. Si bod? O, cod e lan i di. Na? Malwn yw. Balŵn. O, boi, brodyr.
feddwl, den? Neis iawn. O, so ti'n edrych, Reg. Drychaw. O, ie. Neis iawn. So ni roi Loch Ness Monster nes y ti ddim yn disgwyl. Reit. Sgo fach nawr. Nwch bach yn amwddwg i mam. Pwydwch â neisio ffys blant. Mae'n slow trwch na. Coda lan, neidi? Ha? I mam gystech an. O, sori. Trwch yna. Reit, pawb. Ti'n well, mam? Dyma bach yn well, dwi Reg. Edrych y cwsyn arall na fi Fe sam. neu ffid y tro'n Dywch iawn. man nawr. Ola chi. Reit nawr. Swch chi timlo nawr? O, mae'n neis iddo mas o'r chwili. Ble mae'r dad e? Mae mas nôl y Twrci. Beth? Ond le'r twrci na fo'n y ffwrn yr soriau. Ie, wel, bydd e'n ôl mewn munud yn bydd e. Siwr o fod. A drwchwch ar y mes yn y O, gegin. bai fi, fi wedi bod rhaid decorations a balloons yn y pethau chwyd yn cyrra lan y fyny nawr. Ble ti di bod? O, wel, es i'n siŵr beth ar ei od na, ddwy. Wedi cyrraedd iard Ned, delivery fan enwyr. Goffod sefyll am awr gyfan nhw. A wedi ddi ddod, anner awr arall yn mynd i sorto'r orders mas i fi'n gweithio ti. Sim trefed ar mwy, na? A dim hynny cyment as yn y Dairy Arms, Bob. Ei, Reg, Wayne, glyrwch o fod ma'n i gael ei drin. Sabrina, oedd y stwffin yn barod y ti? Odi ma'r stwffin yn barod. Se ti ddim yn gwybod pwy ben i roi fe? Beth i feddwl? Dyna'r twrci na fi gader rhywun sy'n deall neu di. Ei Sam, dyna helpu fi. Reit. Reg, cadwa'r galap yn gwrme mas o'r gegi nes bod ni wedi cwpla neu di. Iawn. Barchedig T.L. Thomas. Mr. Tushing. Mr. Tushing. Sion Gordon di dod? O, helo, ti sy'n na? Sori, les i ofyn yno chi nad. Na, dim o gwybod. Tseco i weld bod y bulbs yn gweithio ar y goeden. O, ie. Y bethau delicate ofnadw bulbs. O, dyn, man o, dyn. Iste? O, diolch yn fawr. Ar un anghyfford. Ti'n dy god na fe? Diolch yn fawr. Le mae Mr Thomas a Mr Tushingham, te? O, maen nhw bwynt i'r lle yma. Rwle, ti'n bod? Wedi bod yng nghyddfa i gilydd toedd. Na, beth sy'n mater nawr? O, i ddim yn siŵr rhywbeth i wneud ar ryw anci pwa eos ial neu rhywbeth. O, i ddim bod bwy nhw. Tra bod nhw ddim yn symud mewn yn enni fe hwn. Ie, ti'n eitha reit. O, ryswch chi nid, mae dy fi rhywbeth i chi. Os e? Os. O. Ryswch chi nawr te. A fe, a gwrwch e. Nawr? Ie, fe mlaen. O, fe ddylwn ni aros tan fori. Tot, gwrwch e nawr. Chwar gore te. Jeez, o dy bapur da. O, sa fe manw. Mae hwn yn air o. Ydi. Un had Nadolig Llawen 1974. Nerys. O, mae'n hyfryd. Gwisgwch chi enw nawr. Wrth gwrs. O, Nadolig Llawen. Ag i ti ddengariad. Rhaid fod i wedi costi rhywbeth i ti. O, chi werth yna. Mi rwy'n nôl yn y bocs nawr. Ie, na fi. Mi gwatai yn y cwbwyd i gadw un saff yn dyfe. Na fe. O, Nerys. Ie? Wi wedi meddwl gofyn i ti lawer gwaith, ond ys mae fe wedi cael y cyfle rhyw ffordd. So beth yn bod? O, na, ysdim byd yn bod, ond ti'n felyn ma sy'n wedi bod yn pwyso ar fy meddwl i. Baid angham ddeall i nawr. Wy'n falch ofnadw fod ti wedi ffrynu, cyfle i ni'n doi fod a'n gilydd, ynddo fe? Iawn, y pris na fe sy'n ymwyn i. 6,000 ar 20 o mae'n arian mawr. Odi ma fe. Ond cofiwch wedi gallu benthyca, tipyn sylweddol o'r banc. Felly fe bydde di'n talu amdani am spel go hir, glei? O, bydda. Grynda, falle llaid helpu di. Mae da fi ma chwarian. Nad, fysa ni ddim yn breuddwydio cymryd eich arian chi. O, wel.
fe, te fe. Sdim rhaid i ti gymryd nhw. Dim ond meddwl o'n i, falle. Lle fydden nhw... Faint o gymorth ydi. Os maen nhw o iws i fi o gwbl. Weda i wrthoch chi benau nawr, glewch. Ie. Yn hytrach na'ch bod chi yn rhoi eich arian i mi, allwch chi i buddsoddi nhw. Gwneud beth? I buddsoddi nhw yn y felyn. Yn y felyn? Ie, chi'n gweld, trwy wneud ni, fyddwch chi wedyn yn rhan o'r busnes. O, byddai? Faint o arian stych chi'n ad? Wel, mae da fi 300 yn y banc a 100 pint yn y post. Ti'n meddwl fydd hynny'n ddigon i wneud fi'n ddyn busnes? Wyt ti'n siŵr fod y twrcyn na'n iawn nawr, Wyn? Pido a becso na. Digon o sam dy ti efo fe se? Os. A mae'r tyto wedi pilo'n barod? O, dyn coch, pido a becso nawr. O'n fydd y cynno gorau gyson ni rod na ti ma, reit? Wyn bach, ni'n gwybod beth nelen ni o bydda ti. Right there. Smod ti wedi newid, to? Pwy dyr yma, ni ddim cwrw ar ôl i ti, gwybod? Sa'n credu ddwy lawr nawr. Beth? Beth mor ydy? Wel, gyrwch chi lawr ddwy lawr yn wyrach. Nawr sy'n rhaid aros mewn dy fi, Wyn bach, gerdi. Na, sefai mewn na. Wel... So chi'n trysto fi, disgwyl mawnden? Wel, o'n i'n meddwl bod ti'n mynd mas hefyd. Na, Gwyn. Pam ti'n peinto'r y wyneb, te? O, fi'n ystod peint o wyneb i bob nos. Dwi wedi gweld ti'n neud o'r blaen. So ti bydd mai sylwi cerwch? Wel na, hwnna wedi setlo de. Der ymlaen, re. A pa bo'n hir? Ei, ti'n siŵr na, sa? Hei, newid a chan. O, ti'n gweld na byd, O, wyt? ti'n sbwylo wyneb i. Dechrau to nawr. Blwmin dynion. Hei, mam! Mae ffilm Rocketson ar y llall nhw. Dy droie, gret. O, licen i gael fe yn y noson i bore fori. A fi. Mam. Wel, beth y ti feddwl? O, eitha ti di. Eitha ti di? Wel, ti di iawn, te. O, catgo dda ar y siwte di mob na. Gyfala di beth ti'n weid, gwybod, di'r siwt yma ddim yn bimlodd o to. O, joc fach, Mr Ellis, o. O, beth yw hwnna, de? Anreg nadolig na gyd. O, ni'n meddwl bod fi ddim wedi gweld i o'r blaen. Na, fydde ti ddim. Y ferch nerys, roedd o ddim i. O. A'r pyr, wrth gwrs. O, di ddi? O, ddigon tebyg i ni te. Roll gold. Beth? Watch di, roll gold, eitha cyffredin, gwedi gwyd. Ond dwi eriod wedi colli eiliad o pini. Ei, gyda llaw... ble mae fe, te? O, lawr llawr. Ddim yn gweud gair wrth neb. O, ti ad y lapchan. Wel, nac e mai o dde. A bydde fe wedi ffindo mas dy pini. Wel, ti'n meddwl ddylen ni drio i gael berswad arno fe unwaith to? Wel, wedyn bod. Wel, bydden ni ddim gwaith o drio sbo. Na, wel, isht, na fe. Gryndwch ti, Al, chi'n siŵr nawr bod chi ddim moyn do mas dyn ni heno? Dwi wedi dweud y marn yn berffaith glir, Mr Tushingham, a dyna diwedd ar y mater. Ond byddwch yn resymol, o. Resymol? Chi'n meddwl dweud wrtha i bod mynd i gannu carolau mewn tŷ diota yn resymol? Ys ti'n byd o'i ler ni, o? Pam mae eisiau amdano o gwbl? Dion ni rioed yn o'r blaen. Ond dwi wedi egluro hwnna unwaith request i we. Ie, digwdd gweud wrth Cliff nes i, ac o ddim meddwl fydde'n syniad da pe bawn ni'n canu'n y deryd, efe? Gallwch chi fed squash os licach chi ti an? Nele hynny fel o'r ddrwg? Dim diolch. O, diawch ti a licsen ni sa chi'n newid eich meddwl. Wel, wy'n colli aelod o'r cor nawr yn dwy. Wel, bydd ole chi fod yn falch iawn o hynny. Wel, mae fy llais i yn boddi pawb arall yn tydi.
Aros finne, te? Drach ddim fisi o. Wyt ti ddim rhi fisi fi? O, dw, fi rhi fisi ti, Lord Red Harris. Ei, mae ffrog bert y ti, pryd ges ti hwnna, te? Pan wyt ti bant o rwle, boi. Ond eich wedi dod i roi cam chi ni? Na, Carol. Carol? O, nerfyned. Brandewch, bawb, brandewch! Fi'n siŵr bod chi gyd yn gyfarwydd ar boneddigio yma. A mae'r arian maen nhw'n gasglu yn mynd achos da. War y teg iddyn nhw. A rwy'n siŵr, fe rowch chi gyd yn dda yn y bocs. Nawr e. Dyn, daiwch podloniaid ar ôl 3. 1, 2, 3. O daiwch podloniaid, o gan o'r boneddi, o daiwch i Bethlehem. Wel efe annwyd brenin yr angolion, o daiwch ac addolwn, o daiwch ac addolion, o daiwch ac addolion, Christ on Dim yn drwg nag ydde? Hei, fe gai i mewn bach nes blan. A fi'n iddi peint am yr intro na gofio. A chynten i di peint am hyn. Ma chi. Cerwch chi draw mwyn con. A fi ron ar bocsing. Diolch yn fawr ti dyn. Diolch yn fawr. Na bachan. Ie? Rai, a beth o'ch dynes? O, rei. Ie. Yw, gan o sŵn ma? Oes e bron am o'n stop tap nawr. Brawd Red, chi dde? Ie, na fe. Wyn, Ie. o'n i wedi clywed bod chi gytre. Na fe? Dinaw cinog sy'n cyda. Bydde chi. Diolch. Ti wedi dod, te? Ei, digon o wyl ma. Cadi! Beth chi'ch doi wneud nawr? Roi mach o gymorth i gariadon ifanc. Oes, mae'r gŵr drwg yna chi yn yma, di wir. Beth ti'n ei ymlaen? Ych chi wedi gweld morwr yn gwrthod cusan o'r blaen, ych man? Dy'r blaen, Rhifyn Nadolig o 1974. Cynci Moses gyda'r o'r gwrw, fags a cigars, if you please. Mae'n syndod bod nhw wedi para cystal yn diwedd. Ta beth, diwch nôl ar ôl yr egwyl am gracer arall o'r archif. Mae bethau wedi trwymo cryn dipyn erbyn 1991 a charwriaeth. Carol a Dick Deryn a Lisa yn amlwg i bawb. Ar wahân i Carol hynny yw. Mae'r benod yn dechrau gyda Carol a'r fi'n mynd i Lundain am gyfarfod busnes pwysig gan adael Dick. Yn rhydd fel petai i awchu a bleserau Lisa a'i chyrlu pyrn o dinebog. Wel, mae benod juicy fan hyn. Wow! Infidelity a hanky-panky doctors a nurses a beth yw'n. Lisa a Dick yn cael affair a Carol Drian yn ffindo mas. Dyma ydy'r benod sydd wedi serio ar fy nghoff plentyn i. Humor ynddo fe a drama ynddo fe, ni'n meddwl. Dwi'n cofio bron pob eiliad o'r benod hon, felly oedd i gweld hi, oedd o mor rhyfedd bod fi'n cofio gymaint o fanylion. Be sy'n gret am ydy cymeriad Dick Deryn yw mae bob dim i chi angen gwybod am y cymeriad yn yr enw. Hynny ydy, Deryn, mae o bach o dderyn, a mae o bach yn drwg enw fod i Dick.
A Dick just godi cryd na fi. Sa'n i gweud na o flan. Edrych ar yna, oedd rolau nhw'n damo. Yes! A wedyn, Dick. A Lisa. Convinced? Hoff beth fi oedd Meg Pierce. Fi'n credu bod e'n absolutely hilarious. Doniol iawn, Derek. Do, reit da, reit da, reit da. Be sy'n neis am y benod yma ydy sgwennu clyfar. Hynny ydy'r gwrthgyferbyniad rhwng Dick Deryn yn cael affair ac yn bod yn dwyllodrus. A wedyn mae chi Denzel ac Eileen yn amlwg ddim wedi cysgu efo'i gilydd to yn trafod, wel, mae eisiau ni briodi a be am ni briodi a bob dim. A bod chi'r gwrthgyferbyniad rhwng be ddylse ddim digwydd a be ddylse digwydd. Fel hyn mae pethau i fod. Dwi off te. Ffach, Dani. Ti yn mynd yn gynnar? Wel, fydd tygfeidd tu fas i Llundain ddiwedd y prynawn fel hyn. Mae'n rhoi rhyw awr fach yn fwy yn hunan. Typical. Meddwl am bopeth. Cwbl dati? Odi? Dreifan ofalus. Fel wedys ti dinan, y traffic yn ddiawledig o brawn dy Gwener fel hyn. O, pa becso, Dick, fydd y car yn all right. Lisa, os bydd galwadau fi, gwedwch cysylltau rhywbeth gyda bore di llun, all right? Iawn. Hey. Cofio beth wedes i nawr. Ffona fi mor gynta ti'n cyrraedd y gwesti. I fi cael gwybod bod ti'n saff. Right. Hwyl da. Hwyl. Y tap yn o gwrnod y ti? Odi. Ti'n siŵr an? Odw, Denzel. Reit. Dyn ti'n cwrdd â just yna beth i papuro yma? Bore fori. Cofio am ti'n newis y papur dryta, achos y fe sy'n talu. O, lle ddim le ni chan. Joc, Elin. O, wari teg gyda fe. O'n i'n meddwl tan ni fydd yn goffod dalu efo cwbl. Mae'n costi ffortiwn i ddod drefnu bwthyn bach fel hwn, gofio? Gwyrthio spel ni gael le drefen fel ni moyn e. Cael ei ffetti fiwn o'n sy'n bwysig nawr, fe. Peth yw, ysdim lot o amser dan ni twel. Bydd jyst dan eisiau ni symud i mewn cyn gyntaf y ffosib. Bydd. Wel, eisiau ti symud mewn ta beth. Be ti'n feddwl fi? Wel, allai ddim symud mewn da ti nawr. Os o'n i'n brio to. O, ie, wy'n deall ni. O beth newn ni ta? Wel, mae'n un peth allwn ni'n neud, os e? Ffindo sadw'n rhydd. Wedi gweithio chi beth yw'r rheina, Dad? Poenau psychosomatic i nhw. Do, mi ydi dist. A fi'n gweithio chi to. Stym pôn dy chi. Meddwl ni chi, na'r cwbl. Ie, wel, pan ddidist i hynny wrthau diwrnod o blaen, o'n i rhyw hanner meddwl mae dyna oeddan nhw. O ma na boen yna, saff i ti. O ges i bwl wrth godi ar gadar am sacinio? Ac oedd y bod mowr yn sefyll ar eich pwys chi, sbo, yn pwynto'i fus atoch chi gan roi'r alwad fowr. Eda gwamalu, neu di. Ydi o'm yn ddoniol, sti. Nag yw. A fel didys wrtha ti, mae gen i deimlad yn y nŵr fod hwn yn rhywbeth mwy. Wel, ti'n wneud rhywbeth i mi? Tas rhaid mynd i chwilio am doctor arall. Wel, lle fi gael pip yn eich chi, sbo. Sa'n gwybod faint o les neith y cofiwch. Wel, byddwn ni'n teimlo'n lot gwell tas a ti'n cael golwg anna i sti. Byddwch. Lan man in. Derek, di'r tei yma'n iawn, yndi? Y tei yma, di o'n iawn, yndi? O, mae'n disgwyl fel tei i fi, ydi? Ha. Di o'n mynd efo'r siwt ydi'r cwestiwn. O, di. Diolch i'r drefn am hynny, de. Gofia, fi'n colourblind yn dwi. O, mi fysa ti. O, paid becso, ni fi ddim gwaniath achan. So mae rhan gweld yn dda iawn a pan mae'n mynd mas dy ti, na fe? O, doniol iawn. Sa'n byd gwaith na di yn jealous, na gos. Jealous? Fes dy fi fo'n jealous am ti? A mae efo fi, mae Meira mynd allan hyn yma, siwr iawn. O, wel, a well dy rai menwod dyn nhw'n henach a salw.
Hun ac yn fwy eiddfed, de. Dyn sydd yn gwybod sut i drin merchaid yn iawn. Be, fel rhan o fet, ti'n meddwl? Nac i ddim o gwbl, a dwi'n mysio clywed chdi deud hynna wrth neb dach. Wedyn ni wrth rhywun. Cwlwm fel hyn rhy dew, yndi? Dwi wel. O, di. O, di na fi fe ti, reit? Reit. Mae eisiau cadw ar flaenad y draed efo ffasiwn dyddi yma, does? Cwlwm tew un wsos, cwlwm 10 wsos wedyn. Ti'n siŵr bod y diet mae'n dal ymlaen, ti? Yn dwi'n siŵr iawn pam. O, dim byd, jyst meddwl. O, beth y gwynt na? O, aftershave, de. Colli bi'n bach ar yng Nghrys nes i li. Dwi roed ar yng Ngwynaf gyna, de. Ie, aftershave i fe. A fy'n meddwl bod call drws nesaf wedi eistedd yna fe. Ha. Derek, mae hwnna'n waith ar un nes i efo'n mraich giami chan. Wel, na fe di de. Os unrhyw awgrymiadau pryd a ti da? Wel, dyma amser pasg. Lot o bobl yn priodi prynu. Pasg? Io, mae'n handi. Lot o bobl ar y gwyliau, de. O, falle fi lot o bobl yn mynd bant fyd a ffili dod. O'n i'n meddwl yna. Beth am ar ôl y pasg, de? Silgwyn, felly. Ond mae misio ta ni. Mae'n hynny amser y baratoi. Dwi'n meddwl mae dy fam o mynd popeth yn byrffeth. Ac yn y cyfamser, mae'r bwthyn a'r jobs ni wedi cael eu cynnig yn dal a fod ar gael, odyn nhw? Pwy ddewis dyn ni, de? Mae rhaid i ni briodi mor gloi a phosib. I'n delun eich yn... Pai ti becso beth ti mam. Ond wy'n gwybod bydd hi'n ffysan. Ond o'i'n nabod i, mae wedi bod yn paratoi mae brodas lan fan hyn ers misiodd. Ers y diwrnod nathon ni ddyweddio. Fydd e ddim yn sioc thi. A ti'n meddwl bod ffindo gwesti gynnal y brecwas yn fy mrwydd yna, ti? Wel, fydd yn haws ffindio un adeg un o'r flwyddyn yn ystod y pasg ar Silgwyn. Chyn i briodi cyn diwedd mis nesaf, de? Mis hyn, Denzil. Mewn tair wthnos? Gorau po gynta'n dy fe. Bydd ni'n well i mam, twel, sy'n cael pwlo golled sy'n cael 3 neu 4 mis i baratoi. Bydd e well da i gael popeth i bo mewn cwbl o wythnosau. Cyn diwedd y mis, de? Poener dychymyg i nhw. Chi'n iawn. Chi'n holliach. Nawr allwch chi wneud ffafr ar ddoi o ni. Allwch chi ddechrau gweud ni wrthwch chi'ch hunan, neu dda aber lot o amser i ni'n doi. A mae ddrwg i ni yn o'n i meddwl bod doctoriad i fod i roed amser i gleifion. I reini sy'n dost odyn. Nawr, os newch chi'n esgusodi. Siw mae gen ti lot o waith i wneud efi, cyn mynd ar dy wyliau, fori? Os, lot. Yli, dyna ni siofyn i chdi. Os rhaid ti fynd, fori? Wrth gwrs ni, wedi bwco. A fe ti ddim ganslo fo. Pam? Yli, swn i'n mymeidio gofyn, ond... Yli, swn i licio ti fod o gwmpas yn ystod yr wsnosa nesaf yma. Na ni off to. Wel, pythefnos, 2 wsnos, dyna i gyd. Alli di fynd ar dy wyliau rhywbryd eto? Yn hwyrach yn y flwyddyn? Na, alla. Mae'r unig adeg gall Alice gymryd gwyliau ei gwaith. O. A peth arall, wy eisiau'r gwyliau yma, a wy ddim am ei goherio nhw jyst yn bod chi'n dychmygu pethau. O'n i'm yn meddwl basa ti. Sgwlwch, Dad. Mae trawad yma yn y gorffennol. Bydd popeth yn iawn. Wir i chi. Hei, ti'n sgwrs smart iawn enw? Diolch, Reg. Mae date fi. O, sy'n nawr. Gaf i ofyn pwy o'r bach anwcus, neu ydy hynna'n busnes gormod? Mike Pierce. O, diddorol. So fynd ddim byd fel yna, reit, Reg? I ni just yn ffrindiau. O ie, wrth gwrs ni beth arall. Bydden ni'n gweud bod e mas yn ei ddargraff na ti, mae taid e fe mlaen. O, reit da. Helo, Meira. No le, Reginald? Paint? Ie, diolch o fawr. Be ti isio, Meira, far? A gai gi o ti arall fes, un môr trwy'n, Reg. O. Rwy'n gwneud bod fi braidd yn hwyr, de. Beth i ffindio Crys Glan, li. Ei, falle, dyna ti wylo am wraig, wedi cael ei sgwlo dy ôl i te. Wel, ia, reit da. Ie. Ie, mae neb wedi mynd ddechrau chwilio. Wel, ail chwilio, deud y gwir, de. Ble ni'n mynd, te? Ei? Ar yn date? O, wel, o'n i'n meddwl sy'n ni cael rhyw ddrinc neu ddau yn fama, de. A wedi'n cael take-away mynd yn ôl i fflat efo ni. Date wedys di, Mike Pierce, a date ni'n mynd i gael. Yna pam, i ni'n mynd i'r bwl ar ôl y drink ma. Am bryd bach neis o bwyd. I'r bwl? Nawr, fi'n gwybod bod fi'n ddrud, ond... Wel, so rhywun yn mynd yn aml, ydy fe? Wel, na, chdi na. Ddyd y gwir, so ni yn licio mynd yno'n hun, de, ond... Fedrwn ni ddim heno, nafrwn. Pam? Hon, de. Dre'n trifio, li. So, ni'n problem, chan. Wedi ordro taxi. Wylodd rhywun ti? Do. Pwy? 2 gath a 1 pwdl. Paid â neud na, neu di? Sorry. O, dy'r cusan i fi gloi yng nghynesu, neu di? A ddim nes bod ti agor y botel na, gwboi. O.
Fel na mae ddife. Mae'n gwmws fel na. Wel, ceriol gwydre gloed y good girl. Fi'n dechrau agor hon nawr. Pryd eth Meira? O, ti awr nhw. Rwy'n byd munud cyn i fi ffôn o di. Mike Pierce. Men ffaci. Sy'n tast ar rhai pobl os e. Ie, wel, gyda'r stori yn y funud. Wei, o'n o. Beth mae pobl yn gweud un peth amdano i rydyn sy'n gwybod. Os dim lot o'r heini os e. A mae'r un dda'n Sherry's yn bell. Mae rhywun mewn hwyliau da yno? Ni wastad mewn hwyliau da. Dyn ni, Elin. Wrth gwrs, ti, Zenzil. Paint, please, Reg. A... G a ti, please, un mawr. O. Gweithio fi nawr, da? Reg, erbyn diwedd y mis, bydd Miss Walters fan hyn di newid i henw i Mrs Rhys. O, ie. Wel, man ffachi. Hei, o'r diwedd, ffogwch adeg chi. Diolch. Mae rai fi weid ti'n deud dewis da iawn. Sa'n siŵr llawer un beth amdano ti, cofia? Oi, llai o'na nawr. O, wedodd y parch eleri gwmys rhywun peth, a'i gynnefach. Ddechrau yma, sy'n wedi gwneud y peth iawn. Gyna er bod i'n gas fi weid e. Fi'n credu bod ti. Na, mae'r ein arno i. Diolch, a gwyth y gwir, mae'n da fi botel o champagne o'r lefyn, ys e? Gewch chi honno nes man. Champagne? Credu brydau tor o brydfyd? Ei, ddim ysgau un ffordd go boi. Chdi, Meira. Diolch, mei. Wel, mae digon o ddewis, mae'n oes? Ia, oes. Be ti am gael ei ddechrau, ta? Dwi'n ddim to. Na, fyna. Mae'r slices o venison terrine accompanied by an apple and grapefruit chutney yn sŵl o nes. Ie, yn digon. Lle mae dad? Shut top. 4 pint. Fys yna. Yndi, ofnadwy. Na, wy'n credu gair fanned melon with a phyllo basket of mango and ginger sorbet, 4.50. O, ie. Be ti am gael? Wel, dwi'n ddim. Dwi wedi cael cinio mawr, sti, a te hefyd, dweud y gwir, de. O, mae rhaid i gael rybelch, yn. Cymru o'r cawl. Ie, beth yw dod? Yn gweud, creamed smoked fish soup with fennel. Efi, wen, 4 pint. A wy'n credu gael bysgodyn wedyn ni. Monkfish and salmon sauteed together with cherry tomatoes and a tarragon sauce, 20 pint. Fresh, mae rhaid. Dal yn fyw, sa'ch ti'n gofyn i mi. A ti dde? Wel, dwi'n ddim gymau giwiara chips o beth felly. Ie, mae'r ffowlin yn swn yn wahanol. Filled with lentils, wrapped in bacon, baked, finished with a thyme sauce. 10 pint. Ddiw, ie, fyd. A ti'n talu am y llysiau ar wahân, twa? Ei? Wel, na beth byddai'n gweud fan hyn. A tip o 10%. Efi, wen. Da pwdin neu sweet. Noswaith fach eitha drin, dwi fi. Wel, yndi, ond dim ots nag di. Fel dydys ti gynna, di rwy'n ddim yn dod i lefel hyn yn aml nag di. Na, gyw. A na fe, all di dalu'r tip dar 5 pint na'n gylla di. 5 pint? Ie, honno mae Derek am roi ti am fynd â fi mas. Am ennill y bet, Mike. Llongyfarchiadau. Be ti'n mynd i fynd â fi enw, te? Sraid ni fynd un rhywle. Fi ddigon apus fan hyn. Chyn i'n aros fan hyn, allwn? Pam? Achos fydd Meira nôl yn rhywbryd. Fydd sbo. Dy beth yn ffindo'n anodd iawn fod yn ferch dda ar o gwydred o champagne. Wel, lle ni wastad fynd yn lle i. Ta becso, mae Carol wedi ffôn. Bydd i ddim gytre tan amser cyn o ddoi. Lle di wastad adael neges bach i Meira, to? Fe bod ti'n aros da? Mae rhywun siŵr o'n gweld i. Wel yw san hectic si. Dere mewn trwy'r cefen. Mae yn dywyll. Sa'n gwybod. Son i wedi cael noswaith gyda'n gili. Ys trip Llundain. Nes ti joio hwn, ond o fe? Bet, beth o dwi
ti bet. Wel, i sawl gwaith. Ti'n feddwl o dwi ceffil raso? Paid â bod fel yna. A dim ond 5 punt oedd yn gwerthu wedyn ni. Ella chi o leia fod wedi bet o bris teidir nai. Eli gwrando. O, na fe, o'n i am fod yn gatchawl. Yn ddoni, o ie, mae Meira mynd mas dy pawb. Yn mynd mas be unrhyw beth mewn trwsir. Nes i erioed hynny? O, mae fe'n wir, Meic. Wi yn mynd mas dy unrhyw beth mewn trwsir achos fi sy'n digon top i fi mas dy ti. Meira, esgus oedd y bet. Mwyn i mi gael esgus sy'n allan o chdi. O, ti'n pathetic, Meic. Ti'n gwybod ni? Y ddoi o chi. Meira, dwi yn licio chdi reit. Ie, wel, trenu bod fi ddim yn diligo di, yn dweud. Wi'n mynd. Fe ti di mynd adra rwan, siŵr? I ti moyn bet? Da iawn, no. Chi di oed i gael champagne, Ted? Ddim collad. Paint, please. Do. O bywyd o, ne? O'n beddidol o ddoe, sa'n byd yn bod. O, chi cael pôn nhw? Wel, trio ni ddeud hynny, mi naps. Sgwlwch roi ei alwed y fe'n unan ni, a gofod fel y mewn ar ei rans. Gael un peth arall. Dim haws, mae'n dari wyliau fori. Ar ei wyliau? Ia. Sgio am bythefnos yn Austria. Braf yna fod, e. I fydd nes fo. Ti si ateb e? Helo? Siwmai. Na, ddim o gwbl. O'n i'n mynd i'n byd pwysig. Na fe. Wyla di fori. 2 o'r gloch? Ie, wel nawr. I? Rifo eisiau skip. Os fydde'n mynd i ddigwydd to, snag o smoke signals dyn nhw. Achos fi'n mynd i'n un peth ar ffôn nawr llawr. Sa'n lico cael yn disturbo am sy'n fi'n joio ni na? Paid am mynd yn rhy bell. Wedi mynd i di ffrind. O'n i gyd yn gwybod pwy o'n nhw. Cer o mas am y siarad ti. Caro. Sori, sterbo chi. Na, popeth yn iawn. Diolch mewn. Please. Chi wedi bod yn dathlu rhywbeth? O ie, ffrind i gael o draw. O. Am gael gair a Lisa o'n i. O'n i'n meddwl bod chi bant yn Llundain hyn o, Caro. Wel, gwplodd y cyfarfod yn gynnar a wedyn benderfynnes i rhifo gatre. O, go. So mae yma te? Nag yw. O, popeth yn iawn. Diolch, Meira. Ys da nawr te. Hwyl. Sy'n bod o'ch? Mae rhywun na. Paid a siarad dwli. O glywes i rhywbeth. Llygod bach. Mae'n wydes i. Mae'r gath band.
Oedd y glec yn y benod nesaf yn gythrel o glatsen. Fel ta'r genedl I gyd tu ôl iddi. Fe adawodd Carol yn fuan iawn ar ôl hynny, a phriodi a dyn bach neis iawn wir. Dic, wel, deryn oedd Dic, oedd llawer gwath nag a dewch yn ôl ar ôl y toriad am ddihirod mwyar cwm, a llawer mwy. Fe wedys i'r dechrau fod brodorion y cwm yn byw yn gytun. Wel, dyw hynny ddim yn fanwl gywir. Mae digon o gecri wedi bod dros y blynydde, a mwy na'r canran cenedlaethol wedi bod yn y jal. Rhai wedi bod ar gam, rhai wedi bod ddwywaith. Wel, show and off yw'r rhywbeth fel yna, fe. Ta beth, dyma 10 dihirin gweitha hoff gwm Cymru. Yn rhif 10, y ferch gyda'r obsesiwn am Brandon o bawb, Rhianedd. Mae rhaid I ti addoli Brandon fynd. Rhif 9, y gŵr gyda'r goti gorau o Gwmderi, Dave Marshall. Gorau di dy geg am y ceriga, a mi gea I hi am byth I ti. Alright. Yn rhif 8, fel llawer o'r dihirod, cyfnod byr, ond prysur oedd I Rodri. Hei! Wedi sgriffen I blant moyn. Os ddim ni glywedi. Yn rhif 7, pwy all anghofio y sinister minister, Owen Morgan. Yn rhif 6, gwelsom y da, y drwg a'r hyll gyda'r cymeriad yma. Pwy arall ond? Barry John. Yn rhif 5, Monk by name, ond yn bendant ddim by nature, neu plai na, Gary Monk. Ateb i'r bitch! Yn rhif 4, ar ôl treisio Max, oedd rhaid iddyn ni'r y 5 ucha, sef Scott. Max yn gweud y gwir. Nes I dreisio fe. Yn rhif 3, un o'r goreuon, hei bos na gwni bai, pwy arall ond, Dr Geraint. Geraint Stevens, dwi'n eich arestio chi ar ymheuaeth o gyna tân ymwriadol hyn o'n 39 maes y deri Cwm Deri, gan beryglu bywydau Karen Jones, Diane Francis a Rhiannon Harris. Yn rhif 2, ar ôl herw gipio'i nain, ymosod ar ei fam a lladd ei lys dad, boneddigion a boneddigethau, dyma Steffan. Pidiwch yn mynd yn agos at y fflats yna, da chi'n clywed? Ti da hi yma, pidiwch! Ond yn rhif 1, ar gweithau'r cwm erioed ei weld, dyw e ddim yn sioc, moc. Mae'n 1999, ac un o deuluoedd mwyaf cofiadwy y cwm ar fi'n cael gwedd newidiad ysgytwol. Os yna neb yn cynnyrfu'r dyfroedd normodol yn Gwmderi, ambell I don I godi gofid felly, ond mae'r Joneses fel tsunami un teulu. Mae rai chi weld y benod hyn, mae'r Joneses wedi ennill y loteri. Ne, odyn nhw. Ond nes I wir fwynhau'r benod hon, a'r prif reswm am hynny ydy bod o'n cynnwys un o fy hoff deuluoedd I erioed o Gwmderi, sef teulu'r Joneses. Mae'r plot yn eitha syml fan hyn. Mae Duff yn cwyno bod e'n dlawd I ddechrau off. So ti'n cael yr agoriad, o na, dwi'n dlawd. Os fiodd yna candidates ar gyfer Jeremy Kyle, yr iod, y tri yma, Mark ni, Kath a Duff. Wedyn ti'n cael Kath Jones a Mark yn cwmpa mas, yn amlwg, maen nhw wastad yn cwmpa mas. O'n i'n arfer sgwennu sketches yn seiliedig ar y gymeriad Kath Jones yn cael ei bortreadu gan Iwan John. Nyge Mark ni na thereit. Nyge Mark ni nath e, right? Right, y blinking flipper ei nyge Mark ni nath e, right? Sue Hughes. O, o'n credu mae hi'n gog, ond mae'n siarad fel ni lawr yma yn y de. Mae'n cofio gweld hi'n steddfod a bod fel, Mam, mae hi'n gog. A mam fel ydi. Roedd y cemeg rhwng yr actorion a'r sgrifennu o radd flaenaf. Oedd teulu'r Joneses wir yn werth I gweld. Deri as 6, ond y peth ydy, dim ond 5 pins gan yn ymhocad yna. O, arian yn bryn na dwi. A dweud lle, dyna pam dwi wedi bod I fyny, gyn lawr yr ystod mam, jyst I ddeud ag awr erw yma. Ti'n meddwl sy'n rhaid ti'n neud? Be?
Gweud wrth y lodia nes ti bod eisiau mwy o rent yna ti. Gwy teg? Ie. Wel, anffodus fedra ddim wedi codi bac as y llun. Ond wedi mynd gatre i'r deri te? Mi ffyr y berig. Wedi mynd i ryw B&B. A dweud y gwyd, dwi'n poeni amdano fa. Chos mae'n bod pawb o popeth yn ei erbyn o, ti'n O, wel. A mae'r babi, wrth gwrs, wedi dy gatre ysbyty yn hyn, ynddo fi? Ydy, ac yn ôl beth dwi ddall, wel, mae'r en hiwna ar eid y lle, ti'n gwybod? Yna'n hal yn y brew y teg, Drian. Oi, ti di gweld menu'r Indian takeaway nawr o le? Be? Mae mam o'n curry, so ddim gallu ffind o'r menu, ydy? Dwi'm yn gwybod ac dw! O, diolch am del, dim yn ymwneud chi. Dyma'r math o grysau dwi'n cael ar ôl dwi'n cael y waith. Ti'n mynd ados, e? O, sfa fe, ei, wela di do. Ie, wela di rhaid. Oedd y menu, dy ti mynd enithor, Mac? O, dwi'n gwybod. Wel, ble ddodus di ddita? Sa'n cofio, do'n i'n credu bod fi'n dod i ddyn nôl yn y drad, no? Dwi'n ysgol y drad, Mac? Rydych chi be? Am unwaith, just am unwaith, de. Sa'n braf cael dod adra, de, ar ôl dwi'n cael y waith i di tawal. Rwan, di'n normal i ofyn? Wel, odi, os ti'n bywyd am menu fel on. Menu fel on? Ie, menu sy'n ffili ffind o blinky menu, reit? Glywys di nada, fel am fe'n siarad â fi, tel. Sa'n cael o'n syblo fe'n parch, tige? Paid a bod yn cheeky fydd y fam, reit? Fi'n cheeky? Wedi cael llon bol yna ti, nag e crytyn te god i ti'r agor, reit? Te'n bryd i ti, dy fi lan yn ein bach o siarad y waith beth i'r lle yma. Ia, nes symud nôl mewn i shed, de. O, reit, sy'n ymlaen, beth yw'r peth, os e? Os! Wi moyn y menu o dy ti yn un nithor. Ti'n gwybod beth ti di wneud, ni ti? Ti di thwlu ddim mas a blwm i'n sbwriel y takeaway nithor yn dy fe? Wel, do, falle. Wel, cem mas i'r bin siwl amdani di ten. O, so ti o ddifri, ti? O, do! Ti sydd wedi cholli ddi, mae rhaid i ti ffindo ddi, reit? Fi'n gael yn rafod efo crwtyn ysgol man hyn, mae'n affi chi Wel, ti'n blwm i fi afio, mae'n crytyn ysgol, nag i ti? So fenna? Smo ti di disgwyl reit? Dod y fraich reit lawr y gwylod. Cerw, mae'r peth yn drewi mewn yna, mae po math o rybys mewn yna. O, ti'n gallu'r ymwch wedyn nag i ti? O, sa'n gwybod pan mae ffach ti moyn y menu, a ti beth just order fynd y lŵn a beth ti'n gael fel arfer? Sa'i moyn fynd y lŵ heno, reit? Fi moyn rhywbeth gwnieth. Ti'n neud yn fwriadol, ond ti just yn mynd pigo noi. Na, gw, Oed, sa'n dwp ti'n gwybod, mam? O, ti ddigon twp i golli hwnna'n lle gynta ti? Reit, na fe, sa'n wylo ma tipyn peth mae'r Wyl ti blwm i wylo fi'n gweithio ti nawr? O, ne be, mam? Neu fyddai'n dod i dy ben di mewn yn y gyn o lefyd? Ie, just tria fe. Just... Sy'n bod na ti, de? Sy'n bod na ti, cha? Ti di gweld ysbryd na fe? Stopa i ni di, ti'n ala ofan yna i. Sy'n bod na ti? Dwi'n neud yr un lein o numbers bob tro. Bob tro. Pwy numbers? Lottery. Dwi'n meddwl mod i di ennill y lottery. Ti'n bod... Wel, nes i'n dyffar y ffordd draw ma. Fe bod e'n becson am nadw am ti teg. Oedd e'n gweud bod teg wedi mynd i feddwl bod pawb a phopeth yn ei erbyn e. Dim yn bahafio nod iawn dyddi yma. Be dy gwir, mae Duff a Cath yn heddi'n medal, mae'n lletydd fyna fi dweud y gwir. O, dwi'n sefyll ar agor. Be? Na, mae wedi mynd i ryw le gwely a brecwast, medden nhw. A thedi llun diwetha. O, ti'n mynd gwybod na? Na, gwn i. A Duff ddweud pam oedd wedi gadael? Na, dda. O, do'n i'n benydd efo bellach. Ni'n sut mae'n feddwl o'n gweithio. Oedd o fod yng nghyfarfod i bora ddoe, lle twrna, nath o'n troi fyny. Pam ni te? Sgynnai'm syniad. Wedi welish ar y stryd amser cinio, gofyd o pam oedd o'n wedi troi fyny. Mi ath o'n wallgo. Doedd bod fi eisiau cymryd bob dim gyda fo. Gwagio bod cedi a llechoi, gardia banc a tai bres. Wel, oedd hiw efo fi a oedd eisiau pigo ffeit efo hwnnw dyn. Wel, mae'n aml bod e mewn dipyn o stad e, ynddi fi? Wel, deud y gwir, ddech chi, Reg. Dwi'n poeni be mae'n mynd i wneud nesaf. Just sa fi'n yna ar dyffredd am meddyla, rhaid? I ti'n berffaith sew ta dy numbers di ddath lan ar y sgrin fach na? Wel, dwi'n berffaith siŵr bod fi cael 5 o'r numbers, beth bynnag. O, con i os o 5 prif yn ddigon da, di o dad. Fydde di'n lwcus os gei di gwpl o ganodd am 5 o'n ychan. Ges ti'r bonus bol fyd? Do, dwi'n meddwl. No, paid yn neud hwn i mi ddefsa fy meddwl yn ddigon da, di e? Gynna, os i ti di cael y bonus bol, ti'n siarad beth i'n lotar, ti'n sylweddoli ni? Na, meddyla nawr. Pŵr i fe weles di ar y sgrinau? Wel,
dim ond am ychydig aliadau ddyfynu ar y bocs, ond dwi bron iawn yn berffaith siŵr mae 18 oedd y bonus ball. Reit, a mae 18, dydy e? Wel, dyna dwi'n ei wastad de. So brom iawn yn berffaith siŵr yn digon da, di e? Dwi'n dall yn nid ydw'n monkey. A mwyaf dwi'n meddwl mae peth, de. Ie. Wel, ella mae... O beth, Dad? Wel, ella mae 13 oedd y bonus ball. Ond dwi'n siŵr... Trio gofio'n reit, di? Dwi yn trio gofio'n pendafa... Ffoniwn ni bet, fi bet yn gwybod. Okay. Blooming in gyd! Hey, Vera, come on, Vera. Tiot. Dy gofyn i Elfryd, God. Ei, dwi'n byd siarad efo ddys 2 blynedd. Dim ond beth yna, jyst gofyn yna. Elfryd! Elfryd! Ei, welis di numbers y lotri yno? Oi! Be oedd y bonus ball, he? Mac? Elfryd, naw! Ei, be oedd numbers y lotri yno? Welis di'r bonus ball? Na, ddo i. Be chi mewn chi'n neud? O, ti'n blwmin hopeless, Elfryd. Beth i ti? A sy'n ma car Vera hefyd? O, reit ta, pawb mewn i'r car. Mac, goriada. Helo, Auntie Marian? Ie, fi sy'n ma. Na, sa moyn dim. Na, just want chatrach na i gyd. Do, mae hi a Gwen di mynd eich do. Na, sa di glywed i'n byd o. Wel, sa'n disgwyl. Wel, mae digon da i wneud o'r cara mas na. Fi bydd y beth diwethaf i'n meddwl i wedyn ni. Diolch yn fawr. Wel, si byth fel sy'n ni'n ofn teg, dde. Berson mor addfwy na, di niwad rydw oes. Wel, mae digwyddiadau'r misoedd diwethaf wedi cael effaith mawr na fe. Wel, mae'n amlwg bod wedi cadw i deimladau iddo fo'i hun am ormod amser. Yn meddwl bod ymwneud i ymdopio'r sefyllfa, ond mae'n amlwg bod o'n corddi ti mewn. Ti'n meddwl bod y ffaith bod Mai wedi dod adre'r ysbyty wedi fwrw e? Wel, illa. Ond oedd yn edrych ymlaen i gael ei adre. Oedd ei papuro, pinchau stafell i. A wedyn un diwrnod, oedd o mewn a chwalu chot i racs. Dwi'n deitha chdi, Reg, dwi'n meddwl bod o'n colli arni. Ia, bigad draen bob tro dwi'n weld o'n ddigwydar. Wel, mae problemau mawr gyda fe felly, nes e? Pam mae di gadael lle Dyff a Cath? Dydi ffrio fan yn rhywbeth? Ti'n meddwl falle bod fe'n syniad i fi dre cael gair dy fe? Mae ti heb at rafferthu. A fel edys di, mae'n meddwl bod bawb yn ei erbyn o beth bynnag. So bod sydd yn mateb i. Ia fawr, da chi sychedig. Mae gennau 2 awr arall i fynd i chi. Dwi'n meddwl bod ni wedi ennill lot, rili. Da iawn. Dwi'n aprodi Mel Gibson wrsos nesaf. Mae gei jocan mae fe Simon yn serious, reit? Be? Da ni wedi cael 5 o'r numbers, ond dwi'n siŵr iawn am y bonus ball. Ond fe rwy'n yma gymryd nhw lawr hyn yma. Ma, dwi'n meddwl. Damia yna. Denzel. Denzel. Fe fydd yn gwybod be wrth y blwmin. Wyt ti'n gwybod? Oi! Ond di ddeithio nhw ni, sef ar Ceefax neu Teletext am di gwitchad ar ifan, ydyn? Wrth gwrs. O, wel, na fo, bob lwc yn dweud. Falle fi rhaid ni wylo am rhywun newydd i lanhau'r ffenestri. It's reit neis am nhw'n gael o fe. Bydde? Sneb wedi gorfod crafu mwy na Cath a Dyff, os e? Ia, o'n gwir. Amser yn nos. Denzel, da ni mewn diawl y banig. O, lle weld ni? Y lotri yno. Dwi'n meddwl bod fi cael 5 number a bonus ball ali. Diolch dwi. Y peth ydi, dim ond am y riweiliad yn ddau, wel eisiau'r numbers ar y sgrin a dwi'n siŵr os mae 18 oedd y bonus ball neu beidio. Beth yw'r rhi ffôn o bobl lotri yn ta Denzel? Lle di ffôn nhw'n i ofyn beth o numbers eno? I hwn y gyd sy'n rhaid i wneud. Ti bod nhw fo'n gwybod i rhi ffôn nhw, ti'n gwerthu blwmyn ta cynnen, di ti gwerthu ni ben i fod yn eista, Dan? Yw, saf yna gan bwyllor. Bwyll, ben yffach chi? Sdim teletext ar teledu chi di? Pas ti di meddwl, fe gyda mi teletext? Teletext yn diwe? Ti eisiau bod dan ti ni, ta be? Wel na, mae'n man, ni fel yma. 1, 2, 3 war y sianel.
O, ydyn sbio. Na, ydyn sbio. Be di bonus bol ca? Sa, fe nes i fel am to. O, please, Stu. Please, bidio. 18! Ia! O! Beth lle weid ond llongyfarchiadau yn y fe? Beth ni ffonio nawr te? Siwn ni'n cael yr arian? Ie, beth wneud os rhyw rif ffôn, ti'n fa? Allen ni ffonio heno? Beth yw'r i ffonio? Gan bwyll ar efne. O, i fa cer y ben yn yr Xerax, mene? Ynw, y peth cyntas ar enni yw ffono Camelot ar y manylion iddyn nhw. Pa fath o fanylion, Dens? Wel, manylion o tocyn ynddo fe. Mae'r rhif unigol o bob tocyn, retail number ar y cefen, a maen nhw'n tjeco fe'n erbyn y cyfrifiadau. Beth yw'r i ffonio? Wel, sa'n cofio? Be ti'n meddwl ti'n colli cofio? Ti sy'n gwerthu blwmyn to gynna ti fo cofio? Mae'r rhif ar gefen pob tocyn. A chi mo'n wedi ffono os chi'n credu bod chi'n ennill mwy na 10,000 o bunne. Ond fydd 5 number a bonus bod lot mwy na 10,000 o bunne. Fi'n gwybod ni, wedi sgwyd beth eisiau neud, ynddo fe? Damia. Gol. Be? Ticad, de? Be fi ti fe? Dwi'n gwybod beth dwi'n neud efo'r ticad. O, nes ti bynnu yn gobeithio? O, do'r Penrwdan. Dwi'n cofio gwerthu'n ti bwrw yma. Iawn, lle mae Iwan, dy'r cwestiwn? Diw, mae o bom, mae gyda. Yndi, wel, Wel, chi fi'n gytru. Gloi bach. Piw, ti'n newyddion da, de? Do, Roger, newyddion dal o wyna mawr. 5 number a bonus ball guaranteed. Ond fach adeg ti? Ond beth ydi, gan ein broblem ar hyn o bryd. Diawl o broblem hefyd. Beth? Dwi'n yn gwybod lle dwi wedi rhoi y ticad na chdi ben bach. Ei, paid a panic o'na. Bawn o fan yn saff yn y tŷ yn hwnnw. Dwi'n gobeithio. Ia, gorau beth i craff i grogin un. Da beth ti'n neud a'ch andir yn i di? Ia, iawn, dwi'n rwan. Ali, gorau mynd, hwyl te reich. Hwyl, a llongyfarchiadau mawr to. Fe wedi ennill te? Dwi'n sallu ffindo'r docyn. Pob loc yn o'r ein, fe. Ie, nes i weld rhywun yn pentra ma'n gamach o lwc. Di ti'n siwr nag yw yn dy wallet di? Dwi wedi sbio yn wallets o leia 5 o weithiau. Mach check y drarian yn i di? Oes. Oce, da. Le ti'n arfer dod i'r tocyn lotri ar ôl ti brynu fe de? Wel, dys am dal. Weithiau fydde rhaid yn y wallet, weithiau... Wel, i ffop am y ffach na'n ddod ys ti fan dy wallet bore ma de? Dwi'n yn gwybod, os am pwynt gwyddi, dwi'n mynd ffindio'r bali beth anghynt, Oce, oce. Reit. Cwla lawr ten, fe. I ni gyd cwla lawr. A dechrau meddwl, dim ond gallu bod. Iawn. Oce, dechrau de. Ti'n cofio bod yn y siop bore ma ti? Dw, ar y ffordd yng ngwaith. Reit. Oedd rwy'n arall na ddim pryd y ti? Oedd. Pwy? Densil. Wel, wrth gwrs mae blwmyn Denzil na. Fe wrthodd y blwmyn tocyn i ti, na fe? Oedd cwsmer arall mewn yna? Da, is na 3. Pwy? Mo, ni'n nabod nhw. Ah, dam... Hei, sgwlwch be wedi ffindo? Mae'n yr Indian takeaway na. Ioffach, allan ni'n dysbaddu ti wyth i'r cithral bach. Be? Dim ots am y blincyn beth yna, wan, na di'r pen dafad. O, sori. Sgwle sydd efo cedi, Tony, di O, sam pwynt, am gen i na di. Wel, gwrdd am siwr o fod i hedfa mas o'r boced i'n o'r tra bod ti'n gweithio iddi. Paid y deud hynna. Wel, na, mae'n eitha posib, mae'n diwy tra bod ti'n lan yr ysgol na rwle. O, cai, ti da ddim i neb. Y siop? He? Walle bod ti di adael yn y siop bore ma, tra'n ti'n siarad fel edrych yn rhywbeth? Dwi'n yn meddwl, sti. O, walle da? Ti'n fawr o fod yn gweld i'n od iawn, mae Dens yn bod fan hyn a benni hunan. Wrw. Dipyn o sioc i'r system, alle. Wel, lle mae'n lletrig pan weisio mynd i Casian Cari neu'r beth fel hyn, fe? Dere nawr. Mae gen siarad am y siop, ydw i. Ti bown o fod yn gweld eisiau mor un a Gwen, ydw ti? Wel, mae eitha tywel mae bydden nhw mor efi cyfaddu. Gyna, wi ddim eisiau ti feddwl bod fi'n busnesan a dim byd, ond os wyt ti'n teimlo'n unig a fi'n credu falle bod ti, wel, mae'n go naturiol dan yr amgylchiadau, ydw i. Wy'n iawn. Diolch ti am hwli'r un peth, ynddo fe. Ond y beth gweitha lle di wneud Dens yw eistedd mewn fan hyn bob nos ar ben di hunan. Nawr, na gyd sy'n gwneud yw codau'r ffôn a ddweud draw i gadw cwmni ti. Neu well fydd, a fi da ti'r deri a gwbl oriau. Ie, wel, mae rai fi gyfaddau, mae'n... O, Helo? Gwna Densil, da ni dal ddim wedi dod ar hyd i'r ticad. Ond ella bod ni wedi gollwng y llawer yn y siop bore yma. So dim wedi chwilio? Os yw'n y siop, da ffydd wedi ffindo fe, wedi clau llawr ar ôl cael. Helo? Helo? Dyff yna fe? Ie. A dyn nhw wedi ffindo'r tocyn na to? Wel, sa'n siŵr ag wedi gwerthu ti. Ag yna, diolch ti am y cynnig, ond ddau'n iawn wir i ti.
Ti'n siŵr nawr? Wrw. O, wel, ti sy'n gwybod. Am boced y gris di sgol yn y pyr yn golchi. Lwcus bod fi'n mynd i wneud golchi di. O, ma'n bach dy cofio ran. Si newid yng Nghrys ar ôl dod adra am sygyniad. I ffôn ar y cefen fel yna. Ffôn o'n yna. Be, wan? Ie, nawr, go. Siŵr? Si ni... Yn canu? Yndi. Oh, hello. Listen, I think I got 5 balls and a bonus ball in the lottery tonight. Yeah, yes, it's here. 748 940001. Fine? Iawn, oce, diolch yn fawr. Beth ydyn nhw, de? Wel, mae'n dweud bod fi'n ymddangos mod i wedi ennill substantial amount. A gwn i bod yn iawn bore fori. Cofio fe'n un sgol? Be? Faint i ni'n mynd i ennill, mae fe'r y teletext go. A fel mae pethach yn sefyll ar hyn o bryd, ni yn mynd i gael... 150,000. £328. £100,000 yma. Ni wedi neud e! Ni wedi neud e! O, ni wedi ennill y lottery! Oi, ni wedi ennill y lottery! Ni wedi neud y monkey callio! Be sy'n bw yna di, Chan? Ni newydd ennill dros 100,000 o filodd. Ni meto na, ddo. Pe? Da ni'n mynd i gael y pres, nes bydd y ticad yma yn cyrraedd y bobl lottery. Ies, mae na'n broblem nawr, ni di ffindo ddim efo dynnu. Meddwl chi am y peth. Ond o lot o bobl hyd y lle yma yn gwybod bod ni di ennill ydi. Reg a Denzil, maen nhw'n di ddeud wrth rwy'n. Heb sôn am Cassie yn y deri. Fe na lot o bobl am heis yn gwybod bod ni di ennill hwn ebyn y bora. Pobl fy'n fodlon neu rhywbeth i gael gafel ar y ticad ma. Dall beth gen i? Cyn ac o'n i'n meddwl am ni. Wel, ti'n meddwl dylen ni bwca mewn i hotel yn rhywbeth? Na, fydd angen yna. Wel, be ni'n mynd i neud, e? No, dwi'm yn gwybod amdano chi, de. Ond dwi'm yn mynd i'n gwely heno. Wel, os dwi'n mynd cysgu beth bynnag. Felly, dwi'n mynd i'r ticad yma, ma. A dwi'n mynd i symud o'r soffa ma tan bore fori. Ie, ti'n eitha reit, fyd. Y gofan efo. Reit, sy'n fed ati, de. O, fi'n nefyd. Wedyn, os oes un o'n i moyn mynd i'r toilet, fi wastad doi ar ôl mae gada golwg yna fe. Iawn. Dyna nhw'n i lle. A derbyn bod nhw ddim yn colli'r fwydlen eto, weda ni bod yr Indian takeaway na mynd i wneud ychydig bach o fusnes. Ne, wrth gwrs, fe allan nhw fynd gyda'i arian ar ei gwyliau, achos mae amryw o frodorion y cwm dros y blynyddoedd wedi bod mewn llefydd eitha shishi, a mae porth cawl ond yn rhy fwyth ar y restr yna. Ole! Yn rhif 10, cyfle i anifeiliaid Cwm Deri ymuno ac anifeiliaid y Sioe Frenhinol, gyda ymweliad ar Llan Elwedd. Wedi fod ti o, Kelly? Dim byd ti'n neud. Dim mlaen, ti'n eisiau bobl awr, se? Fe pa bach yn meddwl bod ti wedi newid Rodri, ond mi bobl efo byth yn newid i spot. Yn rhif 9, lle gwell i fynd am benwythnos, ond i'r gwastadle sydd ddim yn rhy bell o fai Caerdydd, sef Ynys Echni, neu Flatholm i'r rhan fwyaf ohono ni. Should have fun here anyway. There's plenty to keep you busy, you know, collecting wood, cleaning rubbish, counting birds and so on. You are joking, are you? That's all part of the Flatholm experience. Go on. Yn rhif 8, gwyn gwyn mewn can a pepperami, a cynnwys perffaith ar gyfer trip i Ffordd Cawl. Ni'n mynd mas ar Hennight hyn, on it is? Hennight? Hennight o'i gwyn?
Yn rhif 7, ateb Gorllewin Cymru I Puerto Banús. Wel, mae harbwr na wliau. Aberaeron. Does hawl o rhywun I bwynt o bus make fi yw e? Pam? Ti stopodd fi fynd am yr thyliad a ti fynod mo fi'n cael y sgan. Yn rhif 6, os yw e ddigon da i'r prisner, mae e'n ddigon da I Hywel Llywelyn, Port Meirion. Am romantis. Yn rhif 5, o Gwmderi I Wlad y Medre ac I ben mynydd Paris. Na, nid Montmartre, ond Môn Mam Cymru. Ys ti bod holl gopar y byd I gyd yn bod o fynydd Paris mae'r un cyfnod ycha? Y byd I gyd ti siŵr yn Iwan? Wel, rhan fwyaf beth bynnag de. Hews, a neb o bobl Sir Fôn yn rhoi stretch iddyn agos. Go dda. Yn rhif 4, cartref Sting a Cheryl Cole ac Ynys Lindithon, just lawr yr hewl, y lleoliad perffaith I wyliau teulu y Monks. Ie, Newcastle. Wee, man. A Connie Oriel Gerf y Baltic. Oedd arfer bod, fel chi'n gweld, yn fel yn blawd. Sean. Beth? Mae pawb wedi blin o'n siops. Odech. Sorry. Yn rhif 3, drosodd ni i'r Ynys Wer. Ac I gartre un o operau sebon Iwerddon, Rosnarŵn. Reit boys. Dim wedi Rosnarŵn ag Ian Tamo. Tame? O, agos misio. Dewch chi credu bod nhw'n gallu deall ni yn siarad? Ond hefyd ni'n gallu deall nhw siarad? Yn rhif 2, mae bargen yn fargen I drigolion Gwmderi fel y gymaiau ni, felly offa nhw I gael ei. Mae fags a fodca hanner pris fyna un o'n fan hyn. Yn dod o fan am wag. Y gwylod ffals iddo fe. Oh! Ac yn rhif 1, mae pawb yn heiddi joli bob un o hyn, a lle gwell I Mrs Mac a'i ffrindiau, ond Tenerife. Hasta mañana. Adios. Dew, ti'n dipyn o gemblar efo'r Sbeinig, mae Jean, he? Fi'n trial, Del. Mewn opera sebon, does na ddim byd yn cyflymu'r pyls yn well na damwain. I ni licio damweiniau, yndyn ni, a mae'n ffordd gwych o waredu aelodau o'r cast. Good build-up dros chydig o wythnosau, a wedyn, bang! Ffrwydrad yn neuadd yr eglwys, a phawb o'r cast yn digwydd bod yno. Och, a gwai, pwy ddaw mas ohoni ddew? Wel, rheini a arwyddodd y contract heb ofyn am fwy o arian, fydden ni'n meddwl, ond mae Cwmderi wedi gweld I siarodd am weinau dros y blynyddau. O, wedyn. Yn rhif 10, pwy feddyliodd y byddai coeden nadolig yn profi fod mor beryglus? Bethan, watcha! Gareth! Ti'n fos na. Angie! Yn rhif 9, pwy angofio ddweud wrth Rodri nad ar ben grisiau yw'r lle gorau I ddadle? Yn rhif 8, diwedd eitha simpl oedd ar droed un o hoelion 8 y gyfres, Reg Harris. Mom, stop! Cynffon yr ambulans, gloi. Yr ffôn yn y magu. Reg, chi'n ynglywed I? Yn rhif 7, beth ych chi'n cael os ych chi'n croesi aelod o bobl y cwm a darn o scaffold? Wel, damwain wrth gwrs. Na. O leia fyny fan hyn, sy'n rhaid fi wrando ar jokes gwael chdi. Jinx! Yn rhif 6, yn redeg o unman I achub bywyd Sabrina fel rhyw Superman modern ac yn cymryd yr hit, neb yn llai na 2 sgaffaldau. Yn rhif 5, I ni gyd yn mwynhau stunt dda yndyn ni, ond o diffyg breaks ar Mystery Machine Cwmderi yn berl. Yn rhif 4, un o'r damweiniau a dawodd ei farc a drigolion Cwmderi yn enwedig teulu'r Monks oedd y tân pan gollodd Brandon ei fywyd. Brandon! Brandon! Cwbl mewn, okay?
Yn rhif 3, beth sy'n wath na bod mewn car gyda rhywun sydd wedi yfed ac yn siarad ar y ffôn ar un pryd? Bod yn y car sydd yn dod i gwrdd ag e? Sioned! Bod Dafydd Brandon yn ei chael eto fyna. Yn rhif 2, hunlle personol i Gwyneth Drian wrth i Gwern cael ei daro gan gar. Ond yn rhif 1, pwy all anghofio ffrwydrad enfawr y clwb golf? Erbyn y rifin nesaf yma, mae'r gerddoriaeth wedi newid i'r fersiwn bresennol, sy'n ddirach ac yn gwneud mwy o'r cymal yna. Sy'n hefyd yn neud yn fwy difrifol, wrth gwrs, a mae'r hanes yn ddifrifol. Mae'r milfeddyg newydd fod yn pen rhewl a dyw'r newyddion ddim yn dda. Dead cow alert. Pa wylis i y benod yma? Y gwartheg, o'n i torri yn gynlon. Oedd y benod yna yn ardderchog. Oedd popeth yn dda amdano fe. Oedd y stori yn beth i'r bichod, mor drist. Stori drasig, y ffaith fod angen difa, gwartheg, fferm pen rhewl. Da ni'n dilyn felly yr effaith ar Eifion Cadno, Eileen a Denzil, a'r ffaith bod Sioned yn fadam, hollol anaddas yn y gornel. Fi'n dico anifiliad lot. Lot iawn, reit? Well y bobl, mae rhaid i fi gyfaddau. Oedd y beth dewr iawn o pobl o Cwm, reit, siwr ni'n mynd i handlo hwn, ma' na ffarm ar pobl o Cwm, siwr ni'n mynd i handlo fo, siwr mae Eifion yn mynd i handlo fo, be neith hwn i Eifion, be neith o'i berthynas efo fo a Cadno. Be oedd y neisoedd, oedd ar y pryd wedi gwneud y berthynas yn gryfach wrth efo ymdopi efo'r ffaith bod nhw wedi mynd. Fi'n credu bod nhw gyd yn mynd i gael ei difa heddi. Ddim y barrel y laff o'n i'n ddisgwyl, fyddai'n honest i ti. I'r raddau, oedd e fel waiting for Godot gyda gwartheg. Ond, fi hefyd yn ymwybodol ar y benod yma, ydy maen nhw wedi mynd, TB, gomon o bach yn hefi. Fi'n gwybod be am i ni gael penod lle mae'r sinach na Griffiths yn trio copon off efo Diane. Ola? Anyway, yr highlight i fi oedd Ieuan Griffiths. Mae'n credu me fynd, tyma fel fly by night. Mae unrhyw beth mae'n gweud yn ticlo fi, right? Yna pam o'n i'n gofyn i ti i fod yn wraig i mi. Yn wraig i ti? Going to the chapel and with... Fel JR. Mae'n gwmws fel JR, gwybod? Y stori mwy ysgafn, wrth gwrs, yn trio mynd off gyda Diane, a oedd yn llwyddo i beswadio hi fynd i aros o fe mewn gwesti, ond ath hi ail feddwl yn y pen draw a rhedeg i ffwrdd a gadael fe yn ei bant. Oedd hwnna'n ddoniol iawn. Tai wedi cael ei rowlo lan. Oedd e'n cerdded rown y stafell gwely mewn pants. Mae'n sio fi off dynion, mam fach. So mae yna bach o flop fyna, mae flop fan hyn. So flopper yw hon, really. A mae'n werth nodi bod y benod hon wedi atynnu 93,000 o wylwyr ar ei darllediad cyntaf hi. Oedd yr actio'n dda, oedd y sgript yn ardderchog. O'n i'n meddwl ta un o'r penodau gorau, fi wedi gweld riod o bobl o Cwm oedd hwnna. O'n i'n mynd i ddymas i helpu ti. Na tost fyna, si mewn. Ffonodd y vet. Bydd yn manes mlaen. Fi ffili credu bod nhw gyd yn mynd i gael ei difa heddi. Fi'n iawn. Sy'n byd mwy i weid.
O'n i ffili cysgu. O, Jiw, disgled a chylchgrawn sy'n neud y tric I fi fel arfer. Meg y glenhau. Mae rai fi neud rhywbeth I gyfrannu. A fi'n gwybod, wi ffili aros ma'n byth. Hei. Mae gwely I ti fan hyn, hyd nes bydd I di'n sorto dinan mas. Gyn ti fwy o beth yn dystafell molchi nes gyn I. So disgwyl fel hyn yn rhwydd. Esa ti'n meindio, swn i'n gadael chydig o bethau molchi yma? Sbari fi gario bethau nôl ag ymlaen. Dwi'n mynd trio bod yn pushy na dim byd. Na, mi'n gwybod. Mae'n iawn. Na fi bach o leid y ddillad un y wardrobe, fyd. E gred? John, ti uchaf stop ys blwyddyn nawr. Inconclusives bob tro. Ffili symud dim. Chi'n disgwyl fel sych chi mewn angladd. Mae hwn bod ti cwpla. Sy'n arall ma? So ti'n deall? Ni di colli popeth. Ac e mai I hwnna. Mae rai bod rhywbeth yn bod o ti. Wi di colli lot mwy na na. Yng Nghartre, yn Sboner, I gyd yn y mis diwetha. Mae 'na lot gwath. Lle ni di slapo fi. Nid fe ddim gwaniaeth. I ddihun ar y sefyllfa. Fyddwn ni'n alright. Wi jyst mae'n cael heddi drosto. Le mae'r faliwr yn dod I brisio'r da cyn iddyn nhw fynd. Ni'n bown o gael pris y farcedd amdano nhw. Allen ni brynu mwy o stoc mewn 6 mis. Neu anghofio'r cwbl. Ala'r arian I deithio'r byd. Yr unig anfantais o fynd allan efo chdi, di fedra mynd at Cheryl I gael nid yn wallt wan. Mae sy'n gweld pam lai. Ar ôl y ffordd nath hi fy hafi os oes dwytha? Cynnig hyn ar blat I chdi. Anghofi amdano ddi. Ac o mlaen I fyd. Byswn i'n mynd bodoli. Mae ddi gael amser y caled. A jyst yn wylo yn bach o gysur. Fel fi. Byddai'n hwyr i'r ysgol. Ti'n gweld ein nodyn I ti? Brian, siwr ti. Gyna, beth yw'r esiantiaeth nyrsio yma? Be? Pen wythnos yma? O, ie. Swn ddiddorol iawn. Mrs Griffiths? O. Ie. Ewy'n siŵr os e Mrs Griffiths yn dwrlu dod. Ni'n checo rhain roion, ma'n o'n iawn. Fi checo'r tags fyd, ysdim ti torri. Mae pawb ar y raglen hyn wastad y danedd I pydru. Trw fe bant, please. Sioned, trw fe bant. Oi! Sdim hawl dy ti'n neud na, yng Nghartre I yw hwn. Ond mae pethau pwysig yn digwydd yn dy gartre di heddi, ond ti ry hunanol I sylwi. Pa cymryd e mas ar I? Gadi. Dyna fan I fe. Wy'n credu na fi batio bice bach erbyn i'r vet gyrraedd. Ie, na I wneud y cynno nes mlaen. Haia. Ie, gysa fi. Mae'r vet gorgeous na'n dod I pen draw les o'r pram ma. Na, dwi fi ddim dod draw. Na, licen I fynd ti mas amser cynno, os nag ydyn fysi. O, mae cwbl o bethau fi moyn neud. Mae bwyty Mexicanaidd wedi agor, mae fe fod yn arbennig. O ie, o'n i rhywbeth arall ni moyn gofyn hefyd. Yn bydde well sy'n ni gofyn dros wel, botel o sangria a rhywbeth bach speislyd o dy flan di. Bys ni gael fi bo 12 o gloch? Gres. Os ti moyn mynd mas I weld beth o'r prisiwr I weid, allai gadw llygad ar hwnna I ti?
Sa'n credu bod Ifan moyn fi na. Wel, wrth gwrs i fod e. Mae fe jyst yn trio dod i dilered â hyn yn y ffordd o'r ei gallu fe. Golwg, nhw ti? Dim byd yn bod ar be fi'n gwisgo. Shorts, mis tachwedd? Wel, mae'n jeans i gyd yn y golch. Mae bod dyn ni'n cael ei strwo. A ti'n iwso fe fel cyfle impreso'r vet. O, sori, dyle fi wisgo di a llefen y glaw. Paip o'n gas. Wel, sa'n gwybod beth chi'n disgwyl wrth ddau. Cofio'n flin y popeth sy'n mynd mlaen yn... Falle llwch chi ddechrau to. Mae rhywbeth exciting yn wrth ti fe. Exciting? Ti'n byw o'r blaned arall? Sa'i moyn goffa dechrau to. Fi moyn i rhywbeth yn iawn i ni am unwaith. Mae pob breuddwyd ni'n gael, pob cynllun, maen nhw gyd yn fynd i'r wal. Paid upset o'na. Wel na, sy'n cartre ni yn ei gael dyn ni. Ni dal heb ddechrau teulu, a nawr sy'n bywoliaeth dyn ni. Mae'n drannu bod hyn wedi digwydd. Ond mi'n siŵr gyd i bris teg amdani nhw. Wy'n sori am fod mor hunanol, a pido deall. Chi wedi cael blwyddyn galed, ond dyw pethau ddim yn aros yr un peth am byth. Na, gyn gobeithio. Mae'n dych eich gilydd, sy'n lot fwy na rai bobl. A chi'n ddigon ifanc i gael lot o fabis. Dylen ni wedi colli'n hymer dy ti fel la. Lle di golli dy dymer dy fi pryd bynnag ti moyn. Wy'n i heiddi fe. Ran fwy ar amser. Na mae'n gysunod yna. A wy mo'n helpu heddi. A nac mwyn i fi siarad yr vet chwaith. Be gen i helpu? Sdim byd lot beth i wneud ar y funud. Falle ffindau rhywbeth i ti'n neud nes mlaen. Pam ti wedi gwisgo fel na? Lladd gwaith i nhw. Sdim ots y ti bod fi moyn helpu, os e? Alla i lanhau'r cafnau os ti moyn. Iawn. Na'r mwyaf ohono fe. Sa'n credu bari fe. Hola, buenos días, señor y señora. I'm Juan, your man. And your waiter for today, all right? It's necessary for all señors. In case we make it a mix-up. It's good fun, yes? Follow me, beautiful lady. And a little man in sombrero. Bydd yw molsyn. Chi'n siarad Cymraeg? Beautiful lady. Mam. Maen nhw ma. Tara. Wel, mae'n fi'n yr un hyn.
Mae gen i ddigon o gyfle i yfed champagne ar y penwythnos, os o ti'n folon. Ac os ti'n addo wneud yr haca dy fi. O, Cymru neu Benzela newydd, wedi cael 2 docyn. A ni'n meddwl, falle sydd ti'n licio dy fi? O'n i wastad yn mynd i weld y geimau rygbi gyda dau. Ie, wel, bydd hwn tyma bach yn wahanol, fi'n credu. O'n i wedi gobeithio wneud penwythnos ohoni, ti'n modd? Wel, ni wedi cael gwahoddio di hospitality event cyn ac ar ôl y gêm. Anna pam o'n i moyn gofyn i ti i fod yn wraig i mi. Yn wraig i ti? Going to the chapel and we're gonna get married. Cer i ganu rhywle arall, reit? Lle chi, nid lot yn well. Beth o'n i'n mynd i weid yw, o'n i moyn ti esgus bod yn wraig i fi am y penwythnos. Na beth ti'n moyn fe? Menyw fach ar dy fraich di, i wneud i ti ddisgwyl yn dda. Na, ddim o gwbl. Na'n gwmwys siwt o dau. Meddwl amdana fel eiddo, nac e unigolyn. Ti cam ddeall nawr, mae'r bachan sy'n cynnig o tocynnau fi yn cymryd yn ganiataol bod na Mrs Griffiths yn y mywyd i. Sa mae neb ar ymraich i. Wi moyn rhywun deallus, diddorol, sy'n gallu cynnal sgwrs gyda unrhyw un. Wrth gwrs, mae fe'n fantas dy fod i'n fenyw smart. Leo? Ti'n ysgol mor bert yn y gole yma, t'mo? Sa'n gwybod os yw hwnna'n compliment? Wi mor falch bod ti wedi cytuno i ddod bant i Gaerdydd gyda fi. O'n i wedi gobeithio os ti'n cytuno i rannu stafell gyda fi. Bydde fe'n trip bach. A rannu gwely gyda fi. Wel, ni'n nabod yn gilydd ers. Bo ers digon o amser. A ni'n doi'n oedolion. Sori. Ges wedi dod i'n ôl newid i'r bar na gyd o'n i. Mae'n fisir e? Na, dim fel ni. Ti'n gwybod, wel, nos lun, dy fe? Diana, ni gys ti eisiau atgoffa ti. Ti dal ddim wedi cael cyfle i ddarllen hwn, wyt ti? Gyda wae ti fan hyn, ie? Neu di ddim yn ngofio amdano fe, neu di? Mae'r lle yma mor foethus. Dwi wastad wedi ddim yn gartrefol mewn luxury. Hogi dosbarth gweithio fe chdi? Fi'n cofio unwaith redig band o'r cartre. O'n i bod i 9. Nes i mewn i'r dre a ffind yn ffordd mynd i'r gwesti Porsche. Yn erioed i gweld rhywle mor grand. Wy'n mwyn aros na'n byth. Ond nes i nôl achos bod fi'n gweld eisiau Brit a Brandon. O'n i moyn dangos y lle iddyn nhw. Ac oedden wrth i bodda, mae'n siŵr. Dim diddordeb dyn nhw. Chdi di snob y teulu, lle? Ie. Ti'n meddwl fyddi fyw dy snob? O, dwi'n trio ngorau, dde. Ti'n meddwl fyddi fyw dy fi? Yn mwyn ti'n symud mewn? Swn i wrth y modd. Wy'n gwybod bod yn bwysig i ti i symud pethau mlaen, ond
Well, fi weitho ti, Sdim hanga pren rhydd i gael yma. Lle mae angen hwn ar hanga weiren, ti'n fel, mae cashmere yn di. Siwr bod i'n ei gadw le. Gwti. O, diolch yn Beth o'n i'n tra gweithio ti, Ian, oedd... Sa i di bod gyda neb ers dau, a... Wel, gweud y gwir, wy'n timlo bach yn... lletwyth. O, mas dim ysad i fod. Wi ffili neud un. Os o'n i wedi dechrau to? Ti'n neud? Dyma. Fi'n gwybod bod heddi ddim wedi bod yn rwydd i ti fyd. Fi'n sori am gael ti mas. So ti'n moyn mynd i deithio rownd y byd, te? Ddim to. Wellith bethau ni nawr gyd i weld. Gobeithio. Nawn ni feddwl e. A ti'n gwybod am ti fi am premonitions? Ti wastad yn iawn. Yn gwmws. Dyna ni, 20 mlynedd o ddifyrwch. Mae'r byd i newid llawer o gwmpas pobl y cwm. Mae pobl y cwm wedi newid. Mae'r ffordd i ni meddwl am Gymru wedi newid oherwydd pobl y cwm. Ac oherwydd bod ni gyd yn abod rhywun sy'n gysylltiedig â'r gyfres yma, ein cyfres ni yw pobl y cwm. Mae yna rhywbeth gobeithiol iawn am bedair nodyn ôl ar gerddoriaeth yn dweud. Las o ffami. Mae'n anodd ymwrthod ar temtasiwn i ganu pobl y cwm gyda rhyw wen dwyd a ddelo bydd yn ôl eto fori. Ac mae'r 20 mlynedd nesaf yn dechrau wythnos nesaf fel mae'n digwydd. A straeon mawr i Mark Jones, Mike Pierce a'r Derry Arms. Come on! Iaiog. Piofach penne! Wow, na'r bwylla. Mae'n hen bryd I rywun ddysgu gwersi ti yr ast. Fi wed, mae hyn yn well na Karate Kid. Frank Oranger, galwch fi'n Frank. Marian Rees.